Wokha town te thake NH 2 kilometer 72.40 pra kilometer 83 tak te bhangai kena bhal kuri dia kam Saturday pra shuru hoise. Friday te Wokha Deputy Commissioner laga office pra Sub Divisional Officer, Junior Officer NH, Lotha Hoho laga representatives aro construction laga company TTC Infra pra etu opor meeting loise. Agete Wokha Village Youth Organization pra spearhead kuri kena Joint Action Committee pra DC ke representation ekta dishe. Kute tai khan pra 72 ghanta laga bitor te kam shuru kuribole koi kena mangishe aro banai thakia company ke 106 jaga te napungchia kunuba thakia khan sabole bi koishe. Etu 106 jaga khan te mati encroachment aro rasta banabole nimite compensation dia piche te mati nachula khan kunuba ase. Friday laga meeting DC Ajit Kumar Ranjan pa chair kuria te construction company ke narukhi kena kam shuru kuri lobi koi kena dishe aro PWD NH ke project nimite jaga lua khan pura chulabi koishe. Saturday te bhangai thakia kam shuru kuria homoi WVYO aro JAC members khan bi thakishe.